Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa video-na. To ripengrang, angni da·alo trailer ge·sa out ka·jok, na·simang iangen nibo. Ia re·baa namenga. Haida ia mikkang antirangon release ong·genkon. Indimna ian an·chingni songni obostarangkoha janapa on·ode, na·simang nikna man·aigen. Film-de ong·ja indiba short documentary film gita nikaigen na·simang. Aro ripengrang, na·simangna indake uiatna. Ian ukon ka·enga, da·o anga ukon tarienga. Da·asalde angade, ia da·o mangmang sokbaenga. Da·alde kal·na i·angachim, uchi exercise ka·na, aiao, mile mingna man·jangjokoi. Abe, da·ode neng·enga on·tisanan. Indiba, mamo ong·ja, da·o ka·sin ka·sin ranta ka·angjokode ampinjokon nama, engeno Christmas karirangode ben ramaigenokmo. Hoe, to ripengrang, na·simang jemangan da·ode channel, gimikni channel-anmo, maina watjani gimin, da·ode sakgipin chai angnaba YouTube-on suggest ka·ja. Nai nama ong·oha suggest ka·a, ong·jaode suggest ka·jawa. To ripengrang, na·simang nigiparangde, ripengsikarangnaba share ka·bo. Maina ia message-de songnokna gimiknan sokna nangaro. Maina ino namgni kattarang donga. Indiba da·o trailer-ko bisong man·soa ong·ode, amano bisong film-kode full nina man·aigen. Uandake da·o gital gital chadamberang git tarienga, aro nange bang·a tangka paisa gale mingna bisong an·tangni man·a gita bisong music-rangko, gitrangko an·tangni changa sapa gita bisong release ka·a ong·oba, gimikchide sokjaenga. Uan niode na 30,000, 35,000, ong·jaode 40,000, uandake manderangha nienga. Nigiparangba bang·a ong·oha, tarigiparangba gisik nanga. Indiba baitaba manderang taribaenga, indiba bang·a manderangko na nikenga. Inditana views dongja, nigiparang dongja. Iade manderangde nitelaigen. Indiba sokan sokjaengaro. Ini gimin an·chingba krengna nanga, ripengskarangna, bajukskarangna, hai chel·acha donggipa, hai chel·acha donggiparangna gimiknan honchichipo. Uandake dakode share ka·bo, bikoba aganatbo, uandake daka ong·ode gimikchi gipangaigen. To ripengrang, name dongtokbo, bang·e aganjawa. Anga da·o ian father-nikoba tarienga, ian angnikoba tarienga. Nina father-niba da·o ia Lent-ni karina ini git tarigipa da·o ua release ong·genok, nimna Good Friday-ni, nimna aro chakatani salnaba bia git mingsa tariata, ukoba na·simang nikna man·gen. Aro bini ia Easter Monday-de biade bilsi rikkatan dongsimaia, biade iangba bilsiba taria aro ia bilsiba biade taria. To ripengrang name dongtokbo aro giljachi angna gualnabe, oe. Maina da·ode Lent-ni kari giljarangchiba i·angbo ne, ripengrang. De, bye bye, love you. Name dongtokbo, ne? De, mitela.